Hahú husi fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e, pasiente ne'ebé mak baixa iha kuidadu intensivu hamutuk 97. Kestaun ne'e hato'o husi Xefe Departamentu ICU, Vidal de Jesus Lopes, ba jornalista iha Hospital Nasionál Segunda ne'e. Nia afirma husi kazu sira-ne'e maioria iha Dili laran, no pursentu 30 ne'e transfere husi munisípiu. Nia mós akresenta, em termos rekursus umanus, haree husi parte médiku sufisiente, falta mak enfermeiru, tanba iha ICU ne'e la'ós médiku de'it mak servisu, maibé tenke servisu ho ekipa. Tinan foun husi Janeiru to'o dia 27 de março, ohin, kazu ne'ebé mak baixa iha ICU, sala ICU, totál hamutuk 97 kazus. No totál ne'ebé mak mate ekivale 29% husi kazu sira-ne'e mak mate. I kazu sira ne'ebé mak mate ne'e kuaze kauza husi severe sepsis, multi-organ failure, ou kondisaun problema fuan ne'ebé grave liu ona, mak tama iha ne'e. Ne'e ami la konsege salva. Husi totál pursentu ne'ebé husi 90 kazus ne'e, 29% de'it mak mate. Signifika 71% ne'e ita salva. Aleinde ne'e, Xefe Gabinete Kontrolu Kualidade no Komunikasaun Sosiál iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Sara Maria Xavier, informa, iha departamentu ICU ne'e ema labele vizita barak. Tuir observasaun STL iha terrenu, pasiente ne'ebé ho kondisaun grave baixa iha sala ICU. Bainhira família pasiente sira atu vizita, tenke tuir oráriu ne'ebé mak sira prepara ona. Natalina Lopes, STL News.